O fasei il disen. Lu cjalà benon e daspò al disè: «No, cheste e je une piore maladine, famint une altre.» O fasei un altri disen. Il gno amì mi riduçà in mût dolç, cun indulgjence. «Tu puedis viodilu di bessôl», al disè, «che cheste no je une piore, al è un roc, al à i cuars.» O tornai a fâ il disen pe tierce volte, ma al fo refudât come chei di prime. «Cheste e je masse vecje, o vuei une piore che e puedi vivi a lunc.» E cheste volte la mê pazience e jere finide. O vevi presse di tornâ a meti a puest il gno motôr. O butai jù un cuart disen e o tirai fûr cheste spiegazion. «Cheste e je dome la sô casselute, la piore che tu volevis e je par dentri.» O restai maraveât. La muse dal gno piçul judiç e tacave a lusorâsi. «Chest al è propit chel che o volevi. Pensistu che cheste piore e varà bisugne di un grum di jerbe?» «Parcè?» «E parcè che dulà che o vîf dut al è tant piçul.» «E sarà di sigûr vonde jerbe par jê, e je piçulute la piore che ti ai dade.» Si pleà sul disen. «No cussì piçulute che, oh, cjale, si è metude a durmî.» E al fo cussì che o cognossei il piçul princip.